Yo, welcome back. Kali ini kita akan nimbun kalori lagi ya guys ya. Jadi di depan gue ini gue udah siapin makanan ya. Ada nugget, nasi, dan juga kentang. Tapi di sini gue akan tambahin dengan sambal geprek. Seperti biasa, sebelum kita mulai makan, ada baiknya kita berdoa menurut agama dan kepercayaan masing-masing. Berdoa dipersilahkan. Amin. Kita akan awali dengan minum minuman yang manis. Ini ada teh tarik. Cheers. Suapan pertama, kita akan ambil nugget, kemudian ada cabai gepreknya, tambah dengan nasi seperti ini. Oke, cheers. Wah, luar biasa. Nah. Yang kedua kita akan cobain kentang untuk sambal. Ini enak ya. Karena gue effort. Kan gue. Kita belah dulu nuggetnya. Keadaannya seperti ini. Cheers. Oh, udah mulai pedas ya. Nuggetnya tuh renyah, cabenya itu pedas, enak banget. Wah, tuh. Akan bikin sandwich seperti ini. Wow.
kentang dan nugget. Cheers. Gue akan bikin triple nugget decker. Jadi ambil satu buah nugget, kemudian kita akan kasih chili ya. Kemudian kita akan kasih nasi rice. Kemudian kita akan tumpuk lagi pakai nugget. Kemudian kita kasih kentang ya. Kemudian kita akan kasih cabai lagi. Kita kasih nasi. Kemudian kita akan kasih nugget lagi. Nampaknya triple decker nugget. Gue akan coba makan dalam sekali. Up. Muat nggak? Bismillah, kayaknya nggak muat deh. Oh. No. Nuggetnya itu nomu crispy, nomu crunchy, nomu oishi. Kita akan coba bikin bola-bola nugget. Chan. Omatase shimashita. Jadi karena gue nggak bisa makan yang terlalu pedas, jadi gue ambil saus dulu. Karena nasinya tadi udah habis, buat dipping kayak gini aja. Oke. Lebih enak dan lebih sesuai sama selera. Tinggal 3 suapan terakhir. Suapan pertama. Padat banget. Suapan kedua. Dan suapan ketiga terakhir.
Nah, oke, sekian video kali ini. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. See you on the next video.